abandonné devant le miroir, comme tu dois regretter. Où sont donc les rêves de gloire, de célébrité, désillusion, rage, désespoir, plus rien à bousculer. Le bateau ivre et dérisoire dès lors qu'il s'est échoué. Toi qui jurais devant le miroir que tu saurais révéler les sons cachés dans les histoires, tu as abandonné. La fuite est donc ton dernier recours, ta dernière lâcheté. Courir le monde sans retour pour te faire oublier. Cracher la haine sur tes souvenirs, vomir tout le passé perdu au fond de l'empire. Te croire enfin sauvé. Et tous les soirs au cœur du désert, tu pourras regarder comme un homme qui rentre de guerre ce que tu as tué. Tu oublieras, tu feindras de croire que tout s'est effacé, planqué au fond de ta mémoire, révoltes apaisées. Mais de tes blessures coule le sang, rien ne s'est refermé. Et l'homme aux semelles de vent ne saurait s'effondrer au fond du monde. Derrière tes paupières, l'autre réalité parcourt encore la terre entière et vient te rappeler que malgré tout, devant le miroir, tu ne saurais empêcher l'invention de ta propre histoire, de ton éternité. C'est la seule vérité. Es-tu prêt à nouveau à frôler l'interdit, à porter l'éclair des flambeaux? Es-tu prêt à nouveau à retrouver l'envie, à sertir de mots les émaux? Es-tu prêt à nouveau à devenir voyant, l'amant abracadabrantesque? Es-tu prêt à nouveau à tutoyer le vent des aventures picaresques?